די וואך איז פרשת חוקת, און די תורה הייבט אן זאת חוקת התורה, זאגט רשי פארוואס זאגט די תורה זאת חוקת התורה, ווייל די גוים וועלן אונז קומען טשעפענען וואס איז די טעם פון די מצוות, איז מילא וועגן דעם שרייבט די תורה זאת חוקת התורה, דאס איז די חק אן קיין טעם, אונז דארפן טון א מצוה אן א טעם, אבער טראכט צוצולייגן צו דעם אז זאת חוקת התורה, אז די סיבה פארוואס אונז טוען מצוות איז נישט ווייל אונז פארשטייען, ווייל זאת חוקת התורה, ווייל די תורה האט אזוי געהייסן, און אז איינער פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, פארלאזט ער אז די אייבערשטער האט אזוי געהייסן, טוט מען אזוי, אפילו מען פארשטייט נישט. ס'איז דא א ווארט. למשל ביי יעקב שטייט אז יעקב איז געווען איש תם. לויט די תורה קוקט נישט אויס ווי יעקב איז געווען איש תם. ער איז געווען זייער א קלוגע מענטש. וואס איז פשט פון איש תם? ער האט זיך געמאכט פאר א תם. וואס הייסט ער האט זיך געמאכט פאר א תם? זיין א תם ווייל מ'איז געבוירן א תם איז נישט קיין קונץ. אבער איינער זאל געבוירן ווערן א חכם און ווערן א תם, וואס הייסט ווערן א תם? ער איז א חכם, אבער ער מאכט זיך נישט צו טון פון זיין חכמה ווען ס'קומט צו עבודת השם. די חכמה וועט ער נוצן ווען ס'קומט צו אנדערע זאכן, ווען ס'קומט צו עבודת השם ווערט ער א תם גמור. דאס איז די קונץ. און דאס איז א איד דארף ארבעטן, צו זיין א תם בשעת מ'איז א חכם, אז עס קומט צו עבודת השם זאל זיין זאת חוקת התורה, די תורה האט אזוי געהייסן, מילא אזוי טו איך.